Qui ne veut pas comprendre et qui implore. Et si j'implore, ne riez pas. Pas de haussement d'épaule, pas de murmure. Et pas de prétexte les yeux baissés pour éviter ma voix. Mon émotion n'est pas un chien que je promène. Un petit chien que je cajole et promène. Mon émotion est noire et lourde. Elle a le poids de la hache et le tranchant du silex. Et si je prie, c'est sans Dieu. Si je prie, c'est comme quand on dit « je vous en prie ». C'est la vie que je prie. Je vous en prie, la vie, et je ne sais pas de quoi je la prie, mais je sais que la prière est lourde et noire, qu'elle n'appelle pas, nous commente pas, n'appure pas les comptes. Elle viendra, ma prière, un moment seulement, s'il vous plaît. Toi, mon garçon, écoute, laisse, jeux, leçons et chansons, si tu en as le privilège. Écoute, reste ici, debout, dans le précaré d'ombre et de silence qui peut nous tenir lieu de parloir. Tant pis pour toi, tu es né, tu es de ce monde. Tu sauras, tu ne peux échapper à ma prière noire. Toi, mon père, approche. Regarde-moi, ose me regarder en face. Je suis celle qui essaie de ne pas comprendre, de ne pas te comprendre, de ne pas entendre tes raisons. Je hais tes raisons, je fais silence sur tes raisons. Ah oui, nous avons marché dans la brume des champs, dans l'aurore chahutée des villes. Ma main dans ta grande main qui me voulait tienne, et douce et hardie, et neuve et affamée de ton désir d'être mon père. Soit, mais cela ne compte pas, ne pèse plus. Écoute et ose regarder mes yeux.
Toi, mon frère, est-il possible que tu me ressembles? Est-il possible, croyable, admissible, que tu portes un peu de mon geste dans tes mains quand tu égorges, et que mon visage dans ton visage se penche sur la boue écarlate et le cadavre démembré? À travers toi, je serai donc sur de la chiennerie? Guerrier, tueur, éventreur, tortionnaire, mercenaire, soudard, milicien, égorgeur, reître, combattant, assassin, troupier, bourreau, soldat, violeur, massacreur, chiennerie en tout genre, veulerie. Je n'en finirai pas d'énoncer les galops du cheval sur la poitrine de la terre. Je suis sœur à travers toi des chiens qui forniquent sur le ventre blanc des amoureuses filles aux hanches neuves et femmes vieilles du dernier soir. Ici, mon frère, que tu entendes. Et toi qui passes entre dans la jambe, je ne demande pas la cause de tes pas qui usent le trottoir. Je ne veux ni sourire ni salut, ni l'heure, ni l'épaule où m'appuyer, ni qu'on me parle, je sais tout ce qu'on peut dire quand on est un honnête passant qui traîne la jambe dans la rue du jour ordinaire, brutal et mou, brutal parce que mou, comme l'abandon, comme l'édredon mollasse des regrets. Toi aussi, écoute. Je n'ai pas de patience, c'est tout de suite. Quiconque passe qui m'écoute, c'est ainsi. Je parlerai comme ça vient, j'implorerai. Mesquine, piteuse, hargneuse. Je ferai la pleureuse, la hideuse. J'y mettrai tout le pathétique drame et tragédie. Et le sang à la cerne des mots, comme un rimel après les pleurs. Dégoulinant, dégoûtant. J'appuierai le trait, oh mais au fait, je n'ai pas inventé le drame, oh mon Dieu, le drame, ni la tragédie, ah, la tragédie, et le trait de l'épouvante et du dégoût. Il est épais assez dans la chair des hommes et je n'y suis pour rien. Ma prière, voilà comment commence ma prière. J'aime que le matin blanc pèse à la vitre et l'on tue ici. J'aime qu'un enfant courant dans l'herbe haute vienne à cogner ses joues à mes paumes et l'on tue ici. J'aime qu'un homme se plaise à mes seins et que sa poitrine soit un bateau qui porte dans la nuit et l'on tue ici. J'aime qu'on bavarde à la porte du boulanger quand il n'y a d'autres soucis que le bleu du ciel étendu sous la théorie des nuages et l'on tue ici. J'aime qu'à quelques-uns on s'ennuie paisiblement à observer le vent dormir sur les toits de la ville et l'on tue ici. J'aime que l'on bâtisse une fleur pour la fleur dans le loisir insipide du jardin et l'on tue ici. J'aime que la pierre roule dans la rivière et que cela fasse un bruit de clarinette et l'on tue ici. J'aime que les heures ne soient que le temps qui passe pour faire les heures et l'on tue encore, ici, encore. Et voilà comment continue ma prière. Êtes-vous là? Êtes-vous là encore, mangeur d'ombre? Je crache. Je crache sur l'homme de guerre. Je crache sur le guerrier de la prochaine guerre, qui joue aujourd'hui avec son ours en peluche, les ailes des mouches et la poudre rouge et bleue des papillons. Je crache sur l'esprit de guerre qui pense et prévoit la douleur. Je crache sur celui qui pétrit la pâte de la guerre et embrasse son sommeil quand on cuit la mort au four de la guerre. Je crache sur le ruisseau de sang qui tombe des doigts du vainqueur, comme un mouchoir par mégarde tombe au caniveau. Je crache sur celui qui fait d'un corps de femme une chair ouverte, une chair bleue qui était blanche, couverte de guêpes, qui était faite pour le baiser, déchirée, qui était comme une soie pour le soleil. Je crache sur la haine et la nécessité de cracher sur la haine. Homme de guerre, je te regarde, regarde-moi. Je te dis, regarde-moi. Tu ne sauras pas qui je suis ni d'où je viens.
Je n'en ai plus la mémoire. Plus de place pour la mémoire. Mon esprit est tout entier occupé à forger les sentences de ma colère. Soudain, si je veux comprendre tout de même, je suis celle qui essaie de comprendre par la colère. Comme la cascade comprend la roche, par la colère. Il me faut ce courage d'effacer en moi l'effet de la douceur, tout souvenir de la douceur. Et toi, il te faut également accomplir ce mauvais courage dont tu es la cause. Il nous faut effacer l'effet de la douceur, tout souvenir de la douceur. La chaleur d'une main sur l'épaule ou des verres du lit, quand la lumière dessine la fenêtre au petit matin. La chaleur du doigt qui essuie le lait sur les lèvres de l'enfant. La chaleur du front qui cherche la maison bâtie sous l'aisselle. La chaleur d'une table où s'échangent les sourires comme un vin clair, tandis qu'au jardin, derrière la porte qui tremble, montent des fleurs blondes parfumées, sensuelles comme la flamme des cheminées. La chaleur de la pensée et du doute frêle. La chaleur des années et la rémission des soleils dans l'hiver. Il nous faut la colère, je dis, la colère brutale, plus rapide que la balle des fusils, plus torturante que l'électricité dans la bouche, plus cruelle et plus définitive que la cruauté des haches au poignet, les haches. Écoute. J'étais fille, près des Trois Oliviers, ou là-bas, plus loin, près du chêne qui ne tremble pas dans la flambée ocre de l'automne. Ma ville était de sable et de pierres sèches. Ou bien je courais au long des fontaines, sous les terrasses de bruyère. Ou bien j'allais chercher la neige dans le seau pour le chauffer au feu jaune de l'âtre. Et je mettais dans la bassine l'eau bouillante encore blanche, comme si elle se souvenait de la neige. Et grand-mère y baignait ses pieds fragiles. J'ai grandi sous les Trois Oliviers. L'olivier de Nessim, le paysan. L'olivier de Farida, sa fille. L'olivier noir, le troisième, l'arbre de l'exil. J'ai grandi avec les parfums du basilic et les contes bleus du début des temps. Ailleurs, j'ai grandi, pieds nus sur des terres engraissées par les pluies et les feuilles, au creux d'un village bercé par sa colline. La première à confesser, c'est la première à rouler avec les garçons, derrière les ronces. Ailleurs, j'ai grandi sous un ciel gelé, contre le vent, contre le temps, mais adossé à des forêts nues. Et j'ai vu mes parents rire une fois l'an, quand le soleil ouvrait des sentiers bruns dans la neige. Je m'appelais Kim. Ingrid, Tania, Juliette ou Amina, cela n'importe pas plus que la couleur de mes yeux. La couleur des yeux n'est pas la couleur du regard. Écoute, cela est comme un conte. Cela commence toujours comme un conte. Écoute, tu ne devrais pas être impatient de savoir. J'ai grandi à temps, j'ai grandi. À 16 ans, j'ai dansé avec le vent de sable rouge. Et j'ai traversé les oasis en riant sur le cheval de Jamel et le cheval de Mahmoud. J'ai cueilli la rose des ruisseaux, rose comme un premier baiser. J'ai écouté le vieux Nessim raconter le destin de 3 étoiles sous les 3 oliviers. À 17 ans, j'ai nagé nu dans la rivière. Sous le pont, l'on dit qu'à la Noël, le diable, avec ses violons, fait valser les âmes. J'ai couru derrière les fils du village à travers les nuits d'été. Et j'ai goûté la vigne des terrasses sur les lèvres brûlantes des fils du village. À 18 ans, j'ai vu l'étranger sortir de la forêt dans un matin de neige bleue. Il a porté mon seau de neige, il l'a chauffé dans l'âtre, et a lavé les pieds fragiles de grand-mère. Avec mon père, il a refait le toit de la maison, et il a demandé mes lèvres pour salaire, et je n'ai pas baissé les yeux. Écoute, j'étais fille nubile, et ma vie était posée comme un soleil sur l'horizon.
Un doigt sur une joue à peine qu'il l'effleure, pour évoquer la saveur, je croyais ce qu'il faut croire. Instruite pourtant du malheur par la plate d'un seul de tes cheveux, mon père, par le seul événement de ton pied glissant sur la pierre. Mais je croyais ce qu'il faut croire. Parce qu'il y avait les 3 oliviers, la douceur sur la peau des collines, et l'étranger qui demandait mes lèvres. Je croyais à la rumeur des jours, à la lenteur des nuits, au tendre divorce des heures, à la nostalgie gentiment amère des soirs. Je croyais à l'ombre rousse dans le chemin, au silence dans le rire, à la force bruissante des légendes, au chaud, au froid, à la faim, à la soif, au vent, au parfum, à la branche, au chagrin, à l'ennui, à l'orage, à ce qui paraît et disparaît. Bref, à toutes ces petites choses humaines qui sont humaines et inutiles, bien sûr, mais qui ne demandent à l'homme que d'être à son métier de vivre, sans hausser le ton et sans hausser la garde. Je croyais ce qu'il faut croire. Ça commence toujours ainsi. Toujours pareil. L'évangile des apparences. Et puis le bruit est venu. Un tremblement sourd et lointain sous la terre. Et les feuilles ont tremblé aux arbres. Et quelque chose a chanté faux, soudain, dans la voie des rivières. Et la neige molle et grasse des fêtes se prenait aux cheveux. Ça a duré des mois, des années, peut-être. Un malaise douteux, indistinct. Quand le muscle du cœur fait entendre son effort, qui devrait se taire? Et le bruit est venu par toute la terre. On a entendu le pas des hommes. Et c'est un terrible symptôme, n'est-ce pas? On n'entend pas les pas de la foule le samedi dans les villes, sur les places publiques, dans les marchés. On n'entend pas le pas d'un homme qui va à son travail. Et quand un homme court vers ce qu'il aime, c'est son souffle qu'on entend. Mais quand la foule des guerriers se met en chemin, c'est son pas d'abord qu'on entend. Son pas qui martèle, oui, les coups du marteau sur la terre, le pas qui frappe et qui dit « Je suis là, je suis partout ». Et comme les bêtes qui sentent de très loin venir l'incendie, chacun sent monter en lui l'écho sourd de ce pas. Pas d'histoire, tout le monde sait cela, tout le monde, même l'enfant nouveau-né en a la mémoire. Le bruit du pas des hommes en guerre, on sait cela en naissant comme on sait la voix de sa mère et le bruissement des arbres et des astres. Ah, le petit tam-tam mou qu'elle fait la mort qui se prépare dans le silence de vivre. J'étais femme, jeune et accordée, heureuse à la nécessité simple de vivre. Comme l'outre qui portait tous les vendéoles et qui s'ouvrit sur le déchaînement des tempêtes. On a ouvert le sac de la guerre. Et tous les bruits se sont rués sur nous. La toux rageuse des armes. Les grondements, claquements, hurlements métalliques, grondements, grincements, rugissements, claquements, craquements, crissements, cris, et plaintes, hurlements, et plaintes, pleurs, et gémissements, souffles, jetements et sifflements. Il me reste la voix contre ce tumulte obscène. Ma voix seule pour que tu l'entendes. Toi qui fais les tumultes. Ma voix qui te récuse et qui implore. Je dirai tout, pas de trêve. Pour que ma voix porte aussi haut que ton tumulte. Je dirais, jusqu'au grincement des os, de la femme qu'on écarte pour le viol, et que ce bruit te serre les tempes comme un remords inconciliable. J'étais fille jeune, et j'ai vu brûler les 3 oliviers.
victime à demi nue, la bouche mordant dans la terre et sa main rouge serrant une poignée d'étoiles. J'ai vu Mahmoud et Jamel, les corps de Mahmoud et Jamel, noués aux entrailles puantes de leurs chevaux, la merde collée aux lèvres. J'ai vu la rivière boueuse noire et la colline en flammes, feu noir. Et les fils du village marchaient sur les cadavres. Et j'ai vu celui qui roulait avec moi derrière les ronces, mon amant neuf aux mains gourmandes. Je l'ai vu briser la gorge d'un enfant comme un bambou. J'ai vu mon père tuer l'étranger et traîner son corps dans la neige, frappant son corps d'autant de coups qu'il prit de